Jangan ada suaranya. Ada, nggak apa-apa, nggak pakai suara nanti. Udah, cepet aja kerjain. Oh. Banyak-banyak, tiga aja nggak apa-apa. Nah, anjingnya di maju mundurin. Itu bukan anjing. Foxnya di mundur maju mundurin. Nah, ini kagetin hantunya, foxnya. Oh iya, oke. Kalau udah cepetan. Bentar sih, does it works? Ini tikau dulu. Udah. Udah, coba bisa di layar besar bisa lah. Nah, kalau udah dikasih gini. Mungkin stop share.